Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua, Om Swastiastu. Baik, pada kesempatan kali ini saya akan memberikan tutorial ya. Sebenarnya ini simpel sekali, cuma barangkali ada yang menemukan atau mencari ya. Ya, semuanya itu perlu belajar lah dari hal yang paling basic. Di sini bagaimana cara memasang klakson ya. Yang standarnya itu satu kabel, biar jadi dua kabel ya. Ini pada kendaraan Mitsubishi Pajero Sport. Klakson standarnya bunyinya seperti ini. Sudah keras sekali ya, sudah keras sekali, tapi orangnya minta diganti yang keong biar suaranya suara modifikasi, bukan suara standar ya. Kadang standar itu lebih keras, lebih bagus lah menurut saya, tapi ya begitulah orang. Ini Pajero Sport seperti ini. Untuk pelepasan covernya ini ya, hanya melepas bagian atas ada 4, 1, 2, 3, 4, cuma klipan biasa ya, tinggal dijungkit aja terus dilepas. Kemudian bawahnya tinggal ditarik, nariknya ke bawah dulu seperti ini fungsinya. Ini Pajero Sport seperti itu, masuknya ke sini satu di bagian bawahnya, balik nariknya dari bawah ya, jangan dari atas bawah. Tadi fungsinya di sini nih. Oke, untuk kabelnya itu ini klakson seperti ini, ada dua posisinya di sini. Sini sama sini, ini kebetulan gampang ya. Ini kayak mobilio atau beberapa mobil yang low malah susah. Ada ini mobil kelas menengah atas tapi malah mudah. Ini kabel cuma satu, karena ini satu. Kalau kabel satu berarti otomatis hanya ada positif ya. Hanya ada positif, karena negatifnya udah nempel sama bodi. Otomatis nggak mungkin kontrolnya kontrol negatif ya. Kalau misalnya kendaraan yang kabelnya dua bisa kemungkinan kontrol negatif, bisa kemungkinan, tapi mayoritas positif untuk aman. Jadi positifnya nggak standby lah. Ini kontrolnya yang jelas positif ya. Cara melepasnya ini ada tonjolan, tinggal dipencet kemudian tarik. Seperti ini, ada satu soket sama ini, tinggal dipencet, ini dilepas soket. Nah, untuk klaksonnya penggantinya seperti ini, merek Denso. Harganya kurang lebih 150-an di sini. 12 volt keong. Seperti ini, dua kaki. Untuk pemasangan plus minus sama aja ya, kecuali ukurannya beda. Biasanya yang besar itu untuk yang positif. Ini tadi penguncinya grill depan itu, penguncinya ini tinggal ditarik atasnya, kemudian ditarik bawahnya, pas. Oke, tadi tanya sama yang menangani Mas Agus, katanya nggak ada sekun untuk masukin ke sini. Buat nambahin satu sekun ya, masuk ke negatif, jadi kita langsung solder aja. Baru pulang.
Talan kosong beci apa sih? Mantap cepat. Oh ya, tadi sebelum penyolderan di tes dulu penggunaan kabel ya, berfungsi atau tidak. Meskipun baru harus dicek dulu nyambung atau tidak. Min plus plus min bebas, dicoba kalau udah nyala semua baru solder dan dilanjutkan. Lanjutnya lepas atau kendorkan dua baut untuk memasukkan ini serta untuk menyeting posisi yang ada pada kendaraan, karena tiap kendaraan itu nggak sama posisinya ya. Oke, setelah dililitkan ya cukup kayak gitu aja, nggak apa-apa. Penting nanti dikencangkan, tapi belum dikencangkan karena buat nyeting juga sama belum dikencangkan. Nah, bisa diperhatikan di sini kemana sih? Oh, grab. Posisinya beda. Ini kalau seperti ini, boh. Kalau posisi seperti ini berarti ada di bawah, sedangkan ini posisi di atas. Jadi kalau diukur kabelnya kalau di bawah kayaknya nggak nyukup ya, nggak nyukup. Jadi posisinya kita rubah ya, ini dilepas lagi kemudian dibalik biar posisinya apa, biar posisinya gini. Paling bisanya ke sini gini. Nah, karena posisinya kan nggak mungkin bendanya ini di sebelah sananya ya, kalau gini kan sebelah sananya nggak mungkin. Jadi nanti posisinya seperti ini, bisa diputar-putar disesuaikan. Sama ini juga, ini kalau misalnya gini ngadepnya jangan sampai ke atas, nanti airnya masuk, paling nggak condong ke bawah sedikit ya. Nanti kita pasang dulu kemudian kita setting kencangkan. Oke, setelah terpasang semua ya, ini saya posisikan ke satu ke kiri, satu ke kanan ya, kanan sedikit karena menunjukkan tempat. Oh ya, ketika memasang klakson, entah bentuk klakson apapun, itu diusahakan bodi tidak menempel dengan komponen apapun ya, jadi gantung. Jadi yang cuma bersentuhan cuma yang ini, cuma yang ini aja. Selain itu tuh pastikan nggak ada yang menempel ke benda suatu, karena itu akan menghambat atau menjadi suaranya berbeda ya. Ini tidak menempel ke apapun ya, jangan nempel dengan manapun. Kemudian selanjutnya kita pasang soketnya. Ini soketnya di sini, tinggal dimasukkan aja. Untuk yang ini soketnya ini, berarti soketnya masuknya ke satunya yang tadi ya, yang satunya yang nggak dikasih apa namanya solder.
klik udah. Ini yang sak klakson lamanya. Ini motor keren nih suaranya kayak Pajero. Oke, selanjutnya langsung kita cek suara ya. Cek suaranya gimana. Cukup keras, selera ya, keras sekali sih. Oke, sedikit informasi ini semoga bermanfaat bagi kita semua. Kurang lebihnya maaf. Bila ada, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.